Video-ni a·bachengo iako agana kusi ong·bea. Ia video-de educational purpose only ba tutorial video-san ong·aia. Unigimin na·simara iako mesokatengode na·simang darangkoba iano tangka invest ka·chongmotbo ine drajaenga. Uade na·simani ska ba namnika ong·aigen, na·simani nikanio name nikgenchim ong·ode na·simang jakkalbo ba name nikjagenchim ong·ode na·simang jakkalnabe donaibo. Uade na·simani ska ba namnika ong·aigen. Aro na·simang jerangan ia application-o invest ka·enga ba deposit ka·enga, na·simani tangka gimagenchim ong·oba maming anga risk ra·jawa aro man·dapgenchim ong·oba risk ra·jawa. Uade na·simang an·tangtangni skaniosa pangchakea. Name nikgenchim ong·ode jakkalbo, namija nikgenchim ong·ode na·simang donaibo. Uade na·simani ska ba namnika ong·aigen. Kali ia video-de na·simana ia Zenora application-ora maidake skanggipa register ka·chengna nangachim aro register ka·ani ja·mano bano sign up ka·gen, mairangko dakgen, iarang chu·gimikko skiatgen aro login ka·ani ja·mano, sign up ka·ani ja·mano ia application mingsanon mai mai dakgipa system-rang ba benefits-rang dongachim, mai dakgipa income-rang dongachim, iako na·simana ia application-ora maiko design ka·achim, iako na·simana chu·gimik skiangen. Unigimin na·song iana video-na interest ong·genchim ong·ode, da·o na·simang phone-ni screen-o joljol nina gita man·gen. Ado bepetamicha phone-ni screen-o na·simana iano mesokangen. Na·simang iano Zenora app-o maidake register ka·na gita nanga skanggipa aro maidake chu·gimik register ka·ani ja·mano mairangko dakna gita nangachim, mairangko dakemina income ka·na gita man·achim, iarang gimikko na·simang da·o sulsul phone-ni screen-o nikna gita man·gen. Da·o joljol video-ko phone-ni screen-o niangbo. Da·ode na·simang ia side-o phone-ni screen-o nikrikna gita man·enga. Ia na·simang name dake nirikabo, iano sulsul nirikbo, side-o na·simana mesokroangaigen. Da·ode na·songna Zenora app-ko jeba watatbo, app watatbo, link-o indike step-o, step-o indike na·simangko choose ka·na agangen, jekoba choose ka·bo, da·o anga Chrome browser-ko select ka·enga. Uni ja·mande na·simangko ian dike Play Store-ona direct rimpagen. Play Store-ona direct rimpamitingon, na·simang iako skanggipa install ka·e download ka·e ra·chengna gita nanggen. Install gipa step-atbo, ba download gipa step-atbo. Da·o anga iako application-ko install ka·enga, na·simangba na·simani phone-o install ka·na gita man·gen iako mo. Da·ode iako sengna, dike re·angenga. Re·angenga. Da·ode installing ong·angenga, gapaha. Uni ja·mande dike nakatbagen. Uni ja·mande ian application name daken download ong·aijok ba gapaijok. Uni ja·mande ka·mao nikna gita man·enga. Open-gipako na·simang sikdepatna gita nanggen. Open-ko sikdepatgenchim ong·ode indake re·bagen, page open ong·katbagen. Uni ja·mande na·simang Welcome to Zenora platform indake nakatako nikna gita man·gen. Da·ode iano minggittam option donga. Iano sign in-gipa, iade register ka·man·giminrangsa ianode man·a, ne? Ianode step nambe, an·ching gitalgipa register ka·chengna gitade, ia new user, ianosa step register ka·chengna gita nanggen. New user, iano step-o. Iano step-atgenchim ong·ode dingtang dake page open ong·bako nikna gita man·gen. Indake ong·katba·skaigenok. Indake ong·katbaani ja·mano iano chu·gimik detail gapatna gita nanggen. Maiko maiko enter name-gipao nang·ni bimingko chu·gimik gapatbo. Uni ja·mano mobile number iano gapatna gita nanggen. Uni ja·mano choose email ID iano step-aton na·simani email ID-rang ong·katbagen, iako mingsako select ka·bo mo. Uni ja·mano enter password iako gualjana gita gisik ra·na gita dakgipako donatbo. Uni ja·mande ka·mao TPIN ba transfer password mo, transaction password iano na·a mingbri TPIN-ko donatbo, baita baitako donatgen, uade nang·ni skasa ong·aigenok, ian secret number ong·gen mo. Jekai na·ching dingtang dingtang Google Pay, PhonePe-na payment ka·na transaction password dona, ia gita chacha ong·gen ne. TPIN-gipao name dake gisik ra·na gita donatbo mingbri. Uni ja·mande saldrote nigenchim ong·ode, iano sponsor ID, sponsor name-rangde automatic dongaigen. Angni link gita ka·genchim ong·ode mo, iarangkode na·simang kal·atna gita nangjawa, iakode nikaigen. Uni ja·mande gimik gapatani ja·mande, na·simana sponsor ID-kode nakatkame dongaigenba mo. Uni ja·mande na·simang ia tick mark dakgipa box-o tick mark ka·na gita nanggen. Tick mark ka·e submit-ko step-atna gita nanggen. Uni ong·aigen. Maikorang gapatna nangachim, da·o na·simana mesokatna. Da·o already gapat man·jok. Gapat man·ani ja·mano iakode blur ka·e mesokatenga. Iano anga tick mark ka·gen. Tick mark ka·aha, tick mark ka·ani ja·mano indake saldroatna, uni ja·mano submit inggipako step-atna gita nangskaigenok. Da·o anga submit-ko step-atgen. Na·simani mikkangon anga joljol register ka·eba mesokatenga ne, submit-ko indake step-atna. Step-atengjok, uni ja·mano indake ong·katengjok, Zenora processing success. Welcome to Zenora. Ian ong·a ne, ian na·simani ID aro email ID chu·gimikkon iano nikgenok, iako na·song indake screenshot ka·e rikna gita gualnabe. Ba na·simang screenshot ka·e rikna gualgenchim ong·ode, na·simani ID-ko man·jawa, iano chu·gimik donga ne. Aro na·simang iano download dakgipa donga, iano step-e na·simani ID-korangko download ka·e rakkirikna gita man·gen. Uni ja·mande na·simang iako step-ataibojok ne. Indake step-ataibo. Step-atani ja·mande na·simangko indake rimbagen. Rimbaengmitingon haida na·simangko indake nakatnaba donga. Iano back dakgipako step-ataibojok, na·simang back ka·ataibojok. Uni ja·mande haida na·simangko indake rekabagen. Gimikkon allow allow ka·aibo while using the app, iako indake step-atbo. Step-atani ja·mano name dake indake open ong·baigenok ba chang dakgipa dongaichimode changrangko step-ataibo, iako da·o anga changko step-atna. Indake step batna, step batani ja·manode ian name dake nang·ni account-de open ong·aha ba register ian complete ong·aha. Uni ja·mande gimikkon dakna gita eligible ong·aignok mo. Da·ode na·simang indake salona saldue nigenchim nikna gita man·gen aro kosako iano dingtang dingtang option-rangko nikenga. Mo indake sale nigenchim nikna gita man·gen aro indake ka·maoba na·song nikna gita man·gen. Home donga, orders, business, chart, settings iarang chu·gimikan nikna gita man·enga. Aro jatchioba na·song nikna gita man·gen. Ianibo na·song nikna gita man·gen. Iano pay bill status history gimikan dongenga. Aro recharge gimikni line-oba iano mobile recharge, DTH recharge gimikko mesokenga. Aro na·song pay your home bills ineba nikna gita man·enga. Dingtang dingtangrangko indake saldue nigenchimoba nikna gita man·gen. Mo, ian chu·gimik ong·aijok. Da·ode na·song iano kosakniko skanggipao ka·maniko niangchina. Da·ode ni orders ineba step batke nigenchimode indake nikna gita man·gen. Anga da·ode order ka·kuja, order ka·gipa donggenchimode iano mesokaigen. Uni ja·mande na·song nikna gita man·gen, iano shop now ingipao step-e na·song brena gita man·gen bosturangko. Da·ode business ingipao step batgenchimode nikna gita man·gen. Business-o step batani ja·mano iano na·simani profile-rangko kosako nikgen, email ID, phone number gimikko nikgen, indake saldue nigenchimode available bonus on·gipako nikgen, aro active team-rangko nikgen, nang·o team donggenchim ong·ode team-rangkoba ianon mesokaigen. Ne, baita team dongachim gimikko mesokgen. Da·ode ia chat ingipako step batgenchimode, iano dingtang dingtang option-rang ong·katbaako nikna gita man·gen. Iano chu·gimik detail-rang donga. Iade maiko miksonga, support text ine aganenga. Na·simang maiba problem ong·genchim ong·oba, ba ia company baksa support ka·ako nangnigenchim ong·ode, na·simang iarango step-e complain ka·na gita ba golpo ka·na gita man·gen. Uni ja·mande settings-o step bataha anga, settings-o step batani ja·mande iano dingtang dingtang dongenga, about us dongenga, aro dingtang dingtang iano na·simang nikna gita man·gen. Chu·gimikko maiko nangachim iano step by step nion na·simangna pra pra dake ong·katroaigen ne. Anga chu·gimikkode iano step batgenchimode somairang re·gen. Da·ode matchotaha, da·ode kosakniko niangskagenok mo. Da·ode iano home ingipa dongenga, da·ode anga shopping ingipao indake step batskana. Shopping-o step batani ja·manode iruba available bonus-ko nikna gita man·enga. Aro e-commerce farm dingtang dingtangrangko nikna gita man·enga. Mo ide register ka·ani somoion available balance-de 1100-de free man·chapa. Uni ja·mande na·simang iano bosturangko ba product-rangko nikna gita man·enga. Maikobarang brena sikgenchimode na·song iano brena gita man·gen. Iano price-rangba donga aro kori dakgiparangba donga. Mala indaken necklace-rang donga, dingtang dingtang me·chikni bag-rang donga, kori ba iasan ong·aija dingtang dingtang iano product-rangko na·simang basee nina gita man·gen. Mo maiba ia ID-ni through na·song bostu brena sikgenchimode man·gen. Da·ode partner ingipao step batgenchimode ian dake nikna gita man·gen. Genuine-ni partner-rangko dingtang dingtangrangko na·simang nikgen aro indake inoba side-oba donga ba mo. Side-oba donga, side-o indake sale nigenchimode dingtang dingtang men piece-na, kids toy-na, iarango bostuba na·simang haida nina gita man·gen. Na·simang check ka·aibojok. Uni ja·mande seva ingipao step batna. Seva ingipao step batani ja·mande indake ong·katbagen. Da·ode iakode cha dakgipako step batna. Uni ja·mande indake sale nigenchimode dingtang dingtangrangko na·simang nikgen. Genuine glasses, iade coming soon, coming soon dake mane mesokenga. Services inggiparango step batgenchimoba na·song nikna gita man·gen aro community. Iarango na·song dingtang dingtangrango step nina gita man·aigen, an·tangtangan man·aigen. Da·ode home-o step battaiaha. Uni ja·mande na·simang iano logo dakgipa nikenga, ianoba option dakpile bang·pretane, dingtang dingtangrang iano option-rang bang·a. Iano step nigenchimoba na·song dingtang dingtangrangko man·gen mo. Indake donga, indake step nigenchimode na·song nikna gita man·gen. Iano mai mai dongana, dashboard donga, aro ino why to join Genuine, iarango step nigenchimode join detail-rangko nikgen. Gold team 100, iarangkoba step nigenchimode nikgen. Congratulations, iarangkoba step nigenchimode nikgen. ID card, iano step nigenchimode Genuine ID card dake na·simang iano jakkalna gitaba man·gen ba nikgen na·simani ID-rangko mo. Fill your KYC, iarango na·simani KYC-rangko complete ka·na gita ba KYC ka·na gita man·gen. Gallery iano step nigenchim ong·katbagen. Grow your business meeting, aro iano nikna gita man·enga. Marketing plan, marketing plan-rango na·simang chu·gimik nikgen. Order history, partner with us, aro ticket dashboard, sponsor linkage, iarangko chu·gimikko nikna gita man·enga. Da·ode na·simang iano mingsa aganatna sikenga. Marketing plan, iano step nigenchim ong·oba, ia kongkenke dakgipa indake step batbone. Indake step batbo, step batani ja·mano iano dingtang dingtang option-rang re·baskajok. Iano plan PDF donga, plan PDF aro iano video-rangba donga, PDF-o step batgenchimode PDF company-ni ong·katbagen, video skiako nangnigenchimode video step nina gita man·gen. Da·ode plan PDF inggipa donga, iano step bate nigenchimode na·simang company-ni PDF-ko nikgen. Niko kan bajok, da·ode business plan presentation 2 in English, iarang English PDF-ba donga, aro na·simang business plan presentation in Hindi, Hindi-rangba donga, aro English-ba donga. Iano step-e badiako nina sika, step-e na·simang open ka·e, indake saljikjike niaibojok mo. PDF-rang ong·katgen unon. Uni ja·mande back ka·atana, uni ja·mano maiko nanga, iano chu·gimik na·simang niaibojok ne. An·tangtangan na·simang iako step-e nina gita man·gen, login ka·jokode, ine anga chanchia. Unigimin back ka·ataina. Da·ode ian chu·gimik talata, aro na·simangna mingsako talatna gita sikenga, mingsako talatgen. Ian saoba an·tangni ripengskarangna share ka·na nanggenchimode, an·tangni link-ko maidake share ka·gen jajrengna donga. Iano jipchang jakgipa donga ne, iano sikdep·o an·tangni link-ko share ka·ode, iano indake sikdep·o. Iano indake sikdepatani ja·manode na·simang WhatsApp, Facebook, Telegram, YouTube, jegitaba na·simang an·tangni link-ko share ka·na gita man·gen. Iano WhatsApp-o dingtang dingtang indake sala nigenchimode nikna gita man·gen uamo. Indake WhatsApp ong·genchimode ba Messenger ong·genchimode WhatsApp-o indake sikdepemina na·song jena watna nangnika, uarangna na·simang share ka·atbo. Uko link-ko copy ka·emina jegitaba na·simang copy paste ka·e an·tangni link-ko share ka·na gita man·gen. Indake na·songna an·tangni link-ko sakgipinna share ka·na gita man·skagen ne. Ian chu·gimik ong·aiaha, jenora pangsan-ni gimin maidake register ka·a chu·gimik na·simangna anga aganataha, ian ong·aijok. Na·song register ka·giparangde, sign up ka·giparangde, an·tangtangan iako sikdepe nina gita man·gen, angni aganata baksana, na·simang iako sikdepe nina gita man·gen. Mo chu·gimik na·simang name dake ka·sine ka·sine nina gita man·gen, kali na·simangna angade da·ode tutorial gitasa, skie on·gipa gitasa ong·ani gimin, skiba sikdepe indakgipa pangsan donga ingipa idea-kosa na·simangna on·ata. Uni gimin da·ode na·simang chu·gimiken ia jenorani gimin ma·siaha. Ianora maidake register ka·na gita nangachim. Register ka·ani ja·mano mairangko bano maidakgipa support-rangko man·achim. Ia app-ora mairangko dakna gita man·achim. Ia gimikko na·simangna skiataha. Ia app-ora na·simang bill-rangko payment ka·na gita man·gen. Aro mobile-rangko ba TV-rangko recharge ka·na gita man·gen. Fiber-rang recharge ka·na gita man·gen. Aro na·simang bosturangko ba shopping ka·na gita man·gen. Aro dingtang dingtang ianora bang·aba mo na·simang nikgrikna gita man·a. Uni gimin na·simangna iako aganatengo na·simang darangkon iano ka·chongmotbo join ka·bo ine aganate ong·jaenga. Angade mane skie mesoke on·gipa gitasan ong·aia. Uni gimin saoba na·simang iako jakkalna sikgenchim ong·ode, na·simang description-rangoniko check ka·bo, ba na·simang changteljagenchim ong·ode, anga na·simangna da·o screen-o number on·atenga. Iarangna na·simang contact ka·atabo, aro na·simang saobarang ka·nara sikenga indiba changara changjaenga dakgipanade, anga na·simangna support ka·aigen, aro dingtangmancha name dake golpo ka·na gitaba man·aigen, ia nikenggipa screen-o number-ona WhatsApp chat ka·ataibo. Mo, ia Jenora app-ni gimin, haida na·simangna support ba maikobarang aganatnaba donga. Changsate na·simangna aganatenga, jerangan na·simang ia Jenora app-o join ka·na gita ba register ka·na gita sikengachim, na·simang ka·na gita man·aigen. Indiba iako aganatengo na·simangko ka·chongmotbo ine drajaenga, aro na·simang iano invest ka·bo, tangka galbo ine aganjaenga, uade na·simangni skaba namnikasa ong·aigen. Na·simangni nikgrikanio, na·simangni nikanio, name nikgenchimode na·simang jakkalbo, ba name nikjagenchimode na·simang jakkalnabe donaibo. Uade na·simangni skaba namnikasa ong·aigen. Aro saoba ia application-o register ka·emna na·simangni tangka loss-ba ong·bo, ba man·ba man·dapbo, uade angni channel mama dakeba risk dongja, aro anga na·simangko draba ong·jaenga, angade mesoke on·gipa gitasan, ba educational purpose only, ba tutorial gitasan na·simangna skie on·gipasan ong·aia. Uade ka·a ba ka·jani gisikode, na·simangni jakosa pangchaka, na·song an·tangtangni risk-o iako ka·na gita man·gen ka·na sikgiparangde. Aro na·simang saobarang chanchinaba donga. Ia Jenora app-ni gimin PDF-rangko chu·gimik talatako nangnikachim ine chanchinaba donga. Ianora maimin dake income ka·na gita man·achim, chu·gimik a·bachengono bon·a da·ona A to Z na·simang details ba talatako nina sikgenchim ong·ode, anga na·simangna video tarie man·gimin dongaha, na·simang nikujagenchim ong·ode, da·o end screen-o nakatenga, da·o end screen-o nakatenggipako sikdepe nibo unon chu·gimik ia Jenora app-ni gimin skiako nikna gita man·gen, sulsul. Uni gimin da·alni video-de iano bon·atna nangnika, nisoenggipa sakantikon mitela.